tutok lang sa DCGB, Punagas, Tabangi, la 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 la. Again. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pingkion, tutok lang sa DCGB, Punagas, Tabangi, la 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 la. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Walang pasok sa bilog na Pilipinas. Yehey! Tama John eh. Yehey! Parakpakan! Taglog, tabi ngunyan aldaw. Parakpakan tabi, walang pasok. Ayos, the best kita bi. Ingat tabi, medyo makumaray ang panahon sa tuyang kapalibutan. Pero taon tawagan natin ang pag-asa para po mga tugang sa sitwasyon kan sa tuya tabing palibot. Good morning. Jonah Police tabi sa Technical Department sa Newsroom News Director Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol para sa mga bareta ang Unyanalda. Good morning tabi pag-asa si Ariel Maraynaga tabi. Ano po ang latest ngunyan sa kabugtakan kang panahon? Go ahead. Ano po sa ito yung latest update tigyo sa kamugtakan kan sa ito yung panahon ngunyan na aldaw ni Martes. Pero yung namataan ang low pressure area ngunyan na alas 3 na maaga sa may kadagatan kan Paracali, Cabarines Norte kung saan iniyo nasa coordinates na 14.3 degrees north, 122.8 degrees east. Sa ngunyan na natili man na mababaan dyan sa mabilog linis sa bagyo pero di man dinahali ang posibilidad na posible pa man iniyo ma-develop sa mga masunod na oras o aldaw sa sarong tropical depression. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto sa western sections kang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil man sa epekto kang low pressure area kung kaya ang kabikulan nilalauman man na magkakaigwa nino pa nganuro na kalangitan na igwaman nin mga kalat-kalat mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa norteng sulnupan hanggang sa sulnupan na mamamatian asin mga kadagatan magiging katamtaman ang pag-alon. Ang tinating agwat kan temperatura sa maghapon 23 hanggang 29 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5 o masirang alas 5:34 ngunyan aga, masunod pa dyan alas 6 nin hapon. Alipodidi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Sir Ariel, sabi mo medyo hababa man ang chance na maging bagyo ining low pressure pero kung ma-develop man siya, harayo na po sa tuya, no? Sarap po sa sinaring nailing, pag nasa may West Philippines sa iniyo, Ayun. mas madako lang dyan sana ma-develop iniyo sa pagiging Ayun. So habang yaon pa sa tuya, low pressure siya sa may eryata. Ayun po, medyo kaya arani nasa kadagaan ng ano kaniyo, ang sentro. So medyo nababa. Chance na develop pa siya. Iyo po. Nag-suspend baga po kiklase sa buong Pilipinas. Ano po ang dara kay ni kanang ilping ini sa tuyang Bicol region lalo na po sa ibang parte kang Pilipinas? Dahil po sa epekto nga ni kaning LPA, may mga inaasahan na mga pag-uuran dito po sa may Bicol region pati naman sa may eastern part kang Visayas. Opo. Dahil man nga sa southwest monsoon, nakaka-apekto man sa may western part kang Luzon, pati naman sa may western part kang Visayas at Mindanao. So nasan pa man ang mga pag-uuran na kung saan yan posible man ang mga katamtaman hanggang sa makusog na mga pag-uuran pwedeng mag-abot sa 50 to 100 millimeters yung accumulated rainfall for 24 hours. Ayun, oo. So may posibilidad po na mga pirang aldo tabi ang sitwasyon sa tuyang rehiyon sa Albay lalo na sa Bicol na kita arog ang sitwasyon ta?
Dito po sa Bicol, base sa pinaka-Uring Weather Advisory, yung sa rainfall outlook, yung 50 to 100 pwede mamatayan mo niya na aldaw, Opo. na pag-uuran. Mm. Then, by tomorrow, yung Camarines Sur sa Camarines Norte, nasa nadigdi sa may Bicol, ang may forecast na 50 to 100 millimeters of accumulated rainfall. Then by Thursday, may Opo. pong sa Bicol region. Pero I inasata see. na cloudy pa man girare sa tuyang sa tuyang panahon hanggang sa Thursday or Friday na paminsan-minsan may mga scattered rains and thunderstorms. I see. Sa Katanduan, Tabi, kumusta ang panahon mo niyan, Sir Ariel? Boda sa Sorsogon? Dakol kitang paradangog dyan. Masada naman po na yung mapanganoron sa tong kalangitan ngani asin yan may mga inasan pa kita mga kalat-kalat na mga pag-uuran. Opo. Asin pagkilat pagdaguldol. Ayun. Dahil pa po yan sa epekto kang LPA. Ayun. Oo. Okay. Sir Ariel, salamat tabing maray. Mabuhay ang pag-asa. Salamat po. Thank you so much, mga tugang Ariel Samudyo. Sa kamugtakan kan sa tuya na panahon. Good morning, Tabi, sa mga mapaabot ng greeting. Maski mauran-uran ngunyan, 0928-777-5548, 0966-203-0034. May mga birthday ngunyan, mag-text Tabi dyan, asin po sa tuya. Tabi na mga Mr. and Mrs. na nagantabay ngunyan, lamaw-lamaw so iba. Tadayang klase po ngunyan, mga tugang sa lugar na apektado Tabi kang low pressure area. Susog iyan mga tugang sa naging direktiba kan Department of the Interior and Local Government. Walang pasok po sa Albay. Sabi nga ng texter natin, dahilan po mga tugang sa pag-uuran. Hello, good morning po. Hello, good morning, Kaderon. Good morning, Kadurat. Natabatag pa kidit, Ano po? Natabatag ka kidit. Nailing mo ng babae ni Kurusingon taga. Pigurasan mo talaga ako. Siyempre, talagang matay ako sa iyo, firme. Oo, nya magma ka man mo niya na atab-atab lamang akong diit. Ano? Na magma ka lamang na naatab-atab akong diit ngunyan. Kaya ako, eksaktong alas 5 niya ang gana. Ah, sige po. Sa aga po. Sorry. sa aga po. Before pa biyaw na pa ako digdiyo. Okay. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Sus ko, pag minataraman gurang, ay, an maedad na, dapat pagsulodon tan junior. Yan ang karahayan ta eh. Yun ang garing, medyo kasubanggi, sige suhat 5 na naman, naliputan kayo ako. Sige suhat 5 kasubanggi. Yan ako sa harong mga siguro, yan ako sa harong mga alas 6 na ang banggi. Mga, anong oras ako sa? Mga alas 6 kayo, before 6. Before 6, yaon ako sa harong. Sige, pa mga alas 8, sige naman so hot 5. Tuminuma naman ako dito na pang pumpong sa sa hot 5. Hindi ako nabiglang nag-change weather baga, malipot. Masira mo no naman sa kuyang kato. Masira mo sa turog ko. Hello? Yeah, good morning. Morning. Popo. Sigod Ah? sa analysis ko sa pag-asa, kasi ayaw naman sa tuya o lolo. Arayo naman sa to, arayo sa to eh. Pero, ang banta ka na kurang yaon, Yeah, correct. naran na expected. Anong oras kami go? Ngunyan na daw, expected na. Kaya nga ngunyan ining whole day, sinuspend sa klase. Kalma na ako baga. Kalma na baga. Iyo. Low pressure, medyo harayo. Niya sa maimpanta keso na. Parakali Camarines Sur, harang ni duman. Ang nagbabanta sa tuya. Ano? Yeah. Yan ang hadit budak diyan baga sa Ginobatan area, yung pigabantayan tangon yan eh. Grabe to kaswapo. Iyo. Makusugon sa urang? Sa kusa may Yeah. lipas kang kamay. Yes. Bagang baha. Kaya nga ni, kaswapo, munuli akong atab. Thank you, Mido. Okay, salamat, amigo. Mabuhay. Okay. Ramon tadawan mga, sandali lang, tamay apod, sandali lang. Sandali mo na, Jim, sandali. Hello? Hello, Bibi Marinaga. Marinaga Tabi. Susubok tayo ng panahon. Oo nga eh. Tinatry kong Wala namang ulan. sinusubok niya kung kumusta ang mga proyekto natin.
Ano, ano? Salamat kaya kita sa oras. Nagka-emilawan. Oo nga, oo nga. Oo nga. Ganon talaga ang buhay. Tayo ng panahon. Paminsan siniswerte ka, paminsan medyo minamalas. Kasi umulan, kasi yung tawag doon talapang. Oo nga eh. Pinatagap Parang ganon nga. Latuson tayo salbatan. Parang alam mo, tinutubo ko Bakit tayo tumatagalig? Basta makulog ang pangako ngunyo na. Makulog ang... Parang mo ko na naman ang mga talapang mipi. Iyon na nga, ninatado yan. Kurang ba ka paano? Oo, kaya di kapag sulog sa bado ko na may talapang sa dagata, makadagdag pa ito. Sabi nila ko, grabe na naman ang kuya ka talapang. Grabe naman sa kurapsaw. Ano ba? Ano ba ang pabayaan na kung ang sa autoridad? Oo. Ako sa autoridad. Nanggad. Nanggad. Okay, sige. Tubok ng panahon. Sinusubukan lang tayo kung hanggang saan tayo, ha, di ba? Okay. Okay, bye-bye. Jimmy, nasalita mga tugang sa Buena Manong Report. Ramon Tadaw, hali po dyan sa 3rd District Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga. Komprehensibo ng pag-aadal ang kinakaipuhan para masolusyonan ta BBP paulit-ulit na problema kan barangay Masarawag Ginubatan kung sa hinday ng ilaingani ki bagyo low pressure pa sana uran sana pirmi nagkakaiguanin flash flood sa nasabing barangay asinan mga residentes pirmi man isi sa irarom sa force evacuation. Naulit na naman kasudma kung sa inarog kan inot ipig-ibakwar liwat ang mga residentes kan puro 4, 5, 6 asin puro 8 sa pasiring dinarasinda kaso banggi sa barangay Mauraro. Sobrang kaulangan ini sa lokal na gobyerno asin sa mga tao mantangan makatakot sa mga dating pigagihan ng tubig nagkatarabuna na ta sigan babakan mga baybay, mga daga, gapo, naghanap na naman in ibang agihan ang tubig kung kaya igwanin mga haros na sa dilantira na ni na peligro sa pagsabing tumbok na kung igwapanin mga masunod pang pagbaha sana day naman sa pagsabing sa itaas kan barangay kan na Masarawag ipigrarasay na ang mga daga ipigaaranod sa rabay na mga baybay gapo pati mga puon in mga tinanom arog kanyo gabos na sa tinampo i-area ang resulta ang tubig baha nasa tinampo and pagkatapos kan baha susud-sud naman kan mga heavy equipment arog kaso hapon Grabe, ano? sa nganing makaagi ang mga bihikulos. Yan, oo. O yan tabi pipi ang sitwasyon Yan ang gari, ulit-ulit Masarawag. ang sitwasyon dyan, ari. Ulit-ulit. Pag mauran, the same palaliho. Pag may banaagnin na pag-uran, Yun na low naman. pressure, kaya bagyo, ang lokal na gobyerno nasa magmimiriting na naman kung paano i-evacuate. Kaso hapon, nainutan sa lokal na gobyerno, nagpamiting pa sana sa nganing Inutang kan magkaiguanin DIG. force evacuation, umininot na sa uran. Inabot na sa mga tao naman kan pagbaha sa sindang mga residensyas. Ang matindi ta, di nag-evacuate ka sa bangge. Nag-agawara na kiuran. Nganyan suspendido. Kaya nga, sinusubok tayo ng panahon. Nganyan suspendido tan pigandaman uran classic, suspendido trabaho, suspendido di. Pero nganyan maaliwala sa langit. Ano ito? Yan ang Yan na bigasabi. bang follow up po naman yata ni Pauro Leon o dahil man kiuran. Ang problema kung pinauruli, umura na naman in matindi dyan hapon. Kung man tinido sinda sa evacuation center, isusustiniran ini. Iyo baga? Mga ayuda. Sa bagay yaon man, at na mga ayudang nagarabot. Pero,
Yun na yun ang panahon. Yeah. Sige na sa nandurulag-dulag pirmi kan mga tao. Tao daw ta interview ta daw si Mayor Ong Hoko kung ano ang gari comprehensive plan ka iyan. Nabata iyan ang mas ako nga sa diyan nag-iisipang kisi solution ulit-ulit yan di No, dahil man, masakripisyon mga tao. Tagkod na dahil ki komprehensibong pag-aadal, Yes. dahil makaka-develop ini ki solusyon, gariin dan draft, Yeah, ulit-ulit. ulit-ulit ini. Okay. Pagkatapos, taon-taon, masakat man girare ako duman. Dahil lingon ta kung na-move out na so gulping tambak nin mga baybay gapu mga daga. Sige daw. Pagkatapos, nakasubang ginapagaraman niya to na sige so trabaho kan mga heavy equipment. Dangan, maabanti ako duman sa mulad bukad pequeño, mulad Sige bukad daw. grande. Sige daw. Na napagaraman niya to na dati dahil man pigbabaha, binaraha na. Ay nako. Sige para hiwas. Nagiba na so agyan kan tubig naman. Gusto sabihin sa taas Jimmy, may sa mga dating bulusan diyang kitubig, silted. Bako silted sa taas. Ano sa taas, nagpaparagaba. Nagpaparaga ba? Oo, ngunyan, natural, iralasay digdi sa, ano to, baba, sa mga pigaragihan kan tubig, nagkatarabuna na, di mahanap sa tubig ibang agihan. Once na, so inagihan naman na pano na naman, mahanap na naman kibang, gulping agihanan, maubos ini, pag-aragihan kitubig, narog ka ng sitwasyon. Pangyayari, adi. So, galugadon tayo ni. Sige daw, sige daw. Pasiring sa kung kayang mapenetrate niya to sa taas. Yeah. Kung ano man ang gadaan pinaiyaon sa taas na ito, no? Mga footage kan mga nakagingal daw, ali ito sa drone. Iyo. So, sa baba na parte, iyong ilingon mo. Dapat, kundi, isa daw dyan ang mga otoridad na pwede. Kat mo si Boy. Si Boy baga, auto ta baga, four-wheel drive ini. Oo. Four-wheel drive baga ini. Pwede yan lumayaw. Matisting mo na mga pindot ni Boy dyan sa digital na kung kan auto ta kung kayang four-wheel drive. Sagod na dahil na ocular inspection duman sa taas. Dahil makaka-establisher ki solusyon, ano talaga nangyayari sa taas? Pinagasabi, wala si Kware. Yeah. Base duman sa drone. Kundi ano ang nangyayari sa taas? Yan. Tama Yan ka ang dyan. dakulaw na question mark sa Okay. BBB. Yan sa kataasan kan bulkang mayon. Dangan, Yan. natatad yan sa taas kan bulkan mayon. Mga makusugunan oran. Natadyan sa na natatambak. Yan ang mga hapot. Yes. Yan sabi BB yan sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises. Pangmamayo yan Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio. Basta radyo hanapon lang PYC Enterprises Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa Luwan. Alas 5:30 na. Oras na para aramon ang mga headlines sa Lado Nacional. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning pa rin Mar. Kumusta dyan? Good morning. Magkarga na orang may oras pa. Ay salbatana. Iyo man ang gadadi. Di ako nakakarga kasuapon. Nadugangan. Pira. So, dating 40 sa imo, sa lapi ng unya. Ay nagdagdag kijis. O so sa diesel madagdag kijis. Okay. Dating sa lapi, minigyon, Oo. 70 ng unya. 70. Oo. Ay wow, nagdadagdag ano. Effective 6 o'clock kunyan aga. Roger that. Madagdag yan. Oo. So LPG pa di. Dahil man na... Walang balita? Narulbak pa sa nakanagagi. Walang balitang balita. Wala. Dahil. Wala. Okay, sige. Okay. Mientras tanto, ayan, dahil laog. Pati sumalakang niya, nagpalos naman ng suspension. Oo. Pera duman sa pinalos na inot kan di ILG. Mientras tanto, Presidente Bongbong Marcos nagdeklarar ng all-out war kontra sa korupsyon sa komemorasyon ka National Heroes Day. Presidente Bongbong Marcos, pigingan niya naman ng mga hobines na magtabang sa paglaban sa korupsyon. Tagsadira sinopisyal ka mga construction company na inot ng pinangaranan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sinubpina na kan Senado. Sinubpina na. So mga dahil nag-aratindir ka nagkaaging
primerong hearing. Pero darahan giraray. Pinag-obligar na sindang Sinuratan giraray. Senado. Makatindir nga kamo. No, rin tabi pa de. May schedule ang May schedule. ang Senate Blue Ribbon. Ayun, oho. Pero bako na ini subas na imbitasyon sa sumpina na ini. Sumpi na ina, no? Pag di ka dyan uminabot, pwedeng buyo doon ka dyan kang pulis. Pwede ka makontem. Oh, yan, oo. Oo. Alright. Bata si Sir Marcolita, pero may kapot-kapot na maso. Sabi ba gani, Sir Marcolita, huwag kang magsisinungalit. Alam mo na, may hawak-hawak kong matilyo dito. Mga official kan DPWH, ginibong bagman, kandara kulang kontratista. Yan ang assumption matapos na madakupasin mga priso at sinasangatan ng kaso ang district engineer kang Batangas. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Na one time ito, ani? Oo. Anong kaso ka ito pa di? Bribery? Bribery, tapos ano yan? May saro pa. Basta bali, duwang kaso. Dua ha? One fight ka tagari, di man lamang niya, isus ko. Okay. Nabilog-lugod so ko niya na ito nga so 10%. 10%? Oo. Okay. 10% kan ano yan? 3.7 billion. Oo. You understand to? League of Cities of the Philippines, suportado ang direktiba ni Presidente Bongbong Marcos Na? sa LGU na approval ka nasyonal na proyekto. Bago magplano, bago punan, Gari maray man yan. konsultahan mo na ang lokal na gobyerno. Gari man. Bako man ang pala bago sa inda. Naramon sa project ito di Maruhas na bottoms up? Budgeting? Dahil, ikaw nga ning mga local government, araw kang bakakay, na nagpasar, Oho. nagpasinan sa manungudkaan. Mm. Pero dahil man pig susunod kang DPWH, O siyempre, di man. National ang sunod ng pag kaya. nagpuna sa proyekto, pag Oo. ipapod kan sanggunian sa kanaduman. Pag dahil pinapundo, Oo. dahil, Yan. may na. Yeah. Alright? Senador Lacson, di pag-iingatan na aking ni Lauren Ligarda. Ano? Di pag-iingat. Ay, pag-ingat. So, aking ni Lauren Ligarda na si Batangas First District Congressman Leandro Ligarda Libiste. Oho. Dahil daapag isumulon ang karatan. Iyo baga. Bakit may karaw-karaw ang linaw mong kawat. Correct. Oo. Bilyonis ngayang kantidad. Yes. Dara kulang personal. Delikado yan. Nasa likod. Delikado yan. Oo. Mhm. And tantong si Bacolod City Representative Albi Benitez, sinagad lang sa DOJ na portiran ang whistleblower sa flood control project. Mhm. Mga kontratista, DPWH official as in politikong nagsarap buhatan sa manuwaliang flood control, dapat daw nakasuhan na. Yes. Alright? Oo. Presidente Marcos, siniguro na maninimbag sa ang gabos na mga bus sa gobyerno. Unian makangalason, Ano da? nakakapagtaka. Nakakapagtataka. Sa DPWH nangalas Mm. kung paano na nakalusot sa mga ghost project sa flood control. Ako nga talaga hanggang ko yan paring ba? Di ako nang ituro pag naramdaman ko yan. Nangalas. Ako hanggang mas pag yan naramdaman ko, di ako nang ituro. Number one, paano uminagi na may kuwa baga kita? May pitman nga kami. May project monitoring office. Oo. May region nga yan. May Yan. tapos may... Oo. Paano na? May supervisor baga dyan na ang gobyerno na pag nagpapatrabaho. Makangalason nga talaga. Maski ako hanggang ganyan. Hindi mo pwedeng mailuwas ang budget Oo. kung dahil pagtutugot sa kuwa. Yan. Dapat, paano daw yan mai-elaborate yan sa hearing na kung paano nangyari ang ghost project? Adi? Kaya makulugon pa yun ni Secretary Manny Bunungan. Oh, ang aram ko pare, ghosting. Hindi kasi siputin. Alright. May dagdag na 22 na ospital. Pharma and med suppliers na nag-aako na guarantee letters ng alis sa DCWD. Okay, so far BP, yan ang mga mainit nyo ng mga headlines sa Tudyang Kampiways Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Marusat, Ligas City. Basta radyo, ipiways nyo yan, 24/7 konektado kung mas kita yung load. From News Base, ini po si Martila. Good morning. Ang alam ko talaga yun, ang Newspaper tinatawag na front yun ay page. ghosting yun. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan talaga ang alam ko
Maghapon kang halatday ka lamang tungahon. Thank you, Paring Mar. Yan po ang mga headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Ako tabi, o kamong nagdadangog mo niya ng mga kontraktor, tipi daw ako tabi din daw kung paano yan nangyayari ta. Paano man ang lumusot junior na may kuwa? May napulan akong sarong kontraktor na kami, paano nga niya ako anmigo lumusot na ghost project? Sabi niya sa ko, John, alam mo nga ya Henry, alam mo nga Henry? Henry, alam mo nga Henry? Ano, dipisil kayang mangyari yan, sa totoo lang. Natangin niya, maubusan ka lamang ikwarta ka yan, ah? Gabos mo nga yan nakapalibot sa imo, lalagayan mo. May mabisita, iyan pala na, alibawa yun pag ang project pag na-implement. May nagmo-monitor pa kaya, may madyan pa sa imo, sige ang check kung kumusta ang project. Kada dyan mo nga yan, matao ka, naubos nga ang kwarta mo. Yun sabi sa ko yun, alibawa, tapos na nga yan ang tulay, halimbawa, tapos na ang tulay. May madyan pa dyan sa imo, may mag-inspection kan sa imo, arog ka yan. Sigan dyan sa imo, di sigan tao mo. Oh, paano man nga Buda, paano man na ngaya? May project monitoring, may planning and design, may kuwa, ang pinakakuan ang kuwa eh. Paano mo i-audit ang day mo na iling? Paano yan lumusot na igwakaan? Kaya sabi sa ko, imposible yun mangyayari na igwang ghost project. Ha? Sabi ka na may kamidbid kong kontraktor, imposible yun mangyayari na may ghost project. Paano yan lumusot ngayon? Grabe yan monitoring ka. Nga ko yun di. At ako nga, napangalas ako napa, no? Hello? Hello? Good. Asan dali? Asan, paano na ini o lugod? Paano na lugod ini o? Alat ko na. Paano na ini? Ito. Hello? Hello, BP. Paano man ang lumusot, Migo? BP, arap kayo ni. Simple yun man sana yan. Oo. May progressive billing ka. Progressive billing yan. Progressive billing. Billing? 100 billion. Kaya mo daw tumustot na di ka nagkukulikta? Pero paano mangyayari? Kaya gani, ang apot naman, may Jesus Maria Joseph, ganit kita kayo ng mga elementary BP. At kasabanggi, pag-uli. Progressive billing. Ano gusto sa progressive billing BP? Kung perang porsyento yan, ipapile mo para mabayadan ka. Oo, nyanim. Ang apot, gusto sabihin mo pala niya na project na, no? 100% binayadan mo? Tayo na nga na ang pigasabi. Di ba? Kani kita kayo niyo pigigiribong na Ika nasabutan mo kung paano ang ibon. iyo, tas igwa mo baga kung maski diit. Kaya nga na. Pero gano'n di pisilo. Sabi ka ina po kong kontraktor, maubos nga ka ang kwarta mo, kakatao, Kaya nga ni, aramo ko natin nakakataram siya kaan. Kasi, ang nangyayari, pag napatrabaho na, 20% ngaya, papabayadan mo duman sa ahensya. Yan, oo. Makuha kang mga documents. May inspection mo yan. Ma-inspection. May pinakibayad. Pati sa ma-inspection, matao ka. Paano hindi? Hindi siyang inspection nun. Panduwa. Oo. May mga attachmentan, BP. Iyo. From beginning to the start. Oo, may tititrato. Yan eh. Anong retratohon mo sa kantokan, kantokan daga? Matangon yan, BP. May tigapot na Ano pa rin? timestamp. Nasa Pilipinas baga kita. Ayo pala, Ayun na, nasimbag na, Noel. Nasimbag na ni Pading Mar. Lingaw ako eh. Kaya nga, may timestamp baga, BP. Yan. Kung yan, kapag yan, pigire-require na may anong oras mo kinuha, anong location ka, pati Google, pigdali ninda. Iyo na nga niyan. Pero napanlingaw ako pa de, oto na ang simbag kay Pading Mar. Iyo nga ni. Nasa Pilipinas palan kita. Kung pusun ko ko tanjay mo, ninutan ako ni Sir Mar. Okay, sige. Pinakatingin ko lalaki. Bata mo ko yung mag-ulog talaga. Tabak mapatsing ako sa mikroponong ini. Wala man sa itong mangyayari. Iyo. Okay, sige. Kaya ghosting. Kaya nga ni, ghosting. Bye-bye.
Karen! Good morning, Karen! Karen! Hello, Karen! Karen! Hello? Karen! Good morning, VP. Good morning, Karen! Define ghosting. Pag sinabing Ikaw. ghosting, anong gusto sabihin? Ibig sabihin, di nagpapamati. Di presensya kitawo. Daing presensya kitawo, daing ka nagpapamati. Aha. Okay, O, bako man na so ngaya, pinabayaan. bako man ngaya so, naghuron ngaya ka mong nag-date ka mo, daing kasi si Puton, pig para pahalat ka, bako man ang ghosting. Iyo, Ghosting man yan. pinabayaan. Ha? Aha. Hmm? Sa konteksto kan romantic relationship, Oho. pinabayaan and ghosting. Ano ba ngaya kamong duwa? Tapos pinabayaan mo ng diretso, ghosting man yan. Aha. Lalo pag nagpara pamati ka sa text, sa chat. Oh, yan. Tapos daing mampalan. Aha. Tapos, Di ka na garipig- nag-reply. Tama, garipig paasa mo. Roger. Gusto yun, non-existing, so relasyonin do. Roger. Non-existing or yung- pinabayaan. Pinabayaan, pero pwede man na, naging kamo. Pwede man. Kamong duwa, pero pinabayaan niya, so relasyonin do. Oo. Ghosting Pero na di ka pudaan. nang pamati. Tapos hanggang sa day na kamo nag-ilingan, day ka nagpapamati na ghosting na yan. Roger. Ganun pala yun. Oo. Actually, hindi ko napansin yan. Ganun pala yun, Ghosting pala yun. O bakit nagkakaroon ng ghosting sa relasyon? Siguro, kung di mo na-feel throughout relationship, Iyo ano? and Sige nga, itry ko. Paano daw yan, ano? Paasa, di? oo, Nakaramdam ka na ng mga ganong bagay? day man. Day So man? far, day man. Very good. Okay. Baka mag-good sa'yo mag-ghosting eh. Warang-wara talaga. Walang-wala. Ay, may nadangog ako. Ano? Mamaya, sabihin ko sa'yo, ha? Okay? Magpagata na kita. Sige, go! May itinaglatag man giraray na Plan B ang Executive Committee kan Ibanong Festival panganing magpadagos man gilayon ang mga aktibidades digdi sa ibong kaining raot nin panahon na mamamatian sa probinsya nin Albay sa pakipag-ulay kan DCGB News kay Legazpi City Tourism Officer Ricky Duterte. Sinabi idadagos man giraray kan mga ini ang mga aktibidades sa Ibalong Festival sa ibang kaining raot kan panahon na epekto kan southwest monsoon as in low pressure area. Alagad may nakapreparardangan pa siguro man ginayon ining mga Plan B, partikularmente duman sa mga open venue events na sinabing pwedeng mag-change venue na sana panganing padagos na ini sa naukan periodo ni Ibalong Festival asin daing mga kanselasyon na mga mangyayari. Templo dyan, VP Henry, ang baile di Ibalong na pinaggibo na sa nakasubanggi sa Embarcadero Plaza instead na sa Ibalong Park na iyong original na venue kay ni dahil sa pag-uran. Mantang nasa direktiba man ni Mayor Hisham Ismail, nakasabay ang Executive Committee na pipag-antabay sa mga latest weather updates sa nganing prepararan ang mga pagbabago sa mga venue kan mga aktibidades kay ni Ibalong Festival 2025. Yan ang report, Karen Alado, sige News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Diyon, nandyan sa iyo yung paningit natin. Paningit, yan sa'yo mo? I-check mo daw tabi. Garawin alat ni Shara dyan. Kaso, pigwalat ni Shara eh. Double check mo daw tabi ko niya. Kaya kaso, pang ginawin alat niya. Kaya baka pig-ghosting ako ni Shara. John. Baka pig-ghosting ako ni Shara. Anapon mo tabi. Pig-chat niya ako. Yaon dahil. Anapon mo tabi. Alat niya. Right. Sige. Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Sa mga dulong tawapong bareta, arestado ang sarong pedicab driver matapos na madakot na aksong nagpapataya sa wetting na illegal na number 10 sa Legazpi City. Oh, may waiting? May waiting? May wetting. Talaga?
Mahanap na ako BPK Oh. info pa yan sa mga number cards ko. Oh my gosh, na-surprise ako. Paano to surprise? Na-surprise ako talaga. May waiting pala. Iyan BPN na naging resulta kan na ikinasang operasyon kan mga personahes kan Legazpi City Police Station katuwang na puwersa kan Albay Provincial Intelligence Unit kung si inadako pang ang suspect na namigbida na si alias Jeff 39 anyos may agoma. Nakuha sa iyang posisyon BP ang manibay ebidensya araw kan papel na may nakasurat na kombinasyon ng mga numero itong mga taya, duwang kopya ka na gaming collection report form, mga ballpen, puting folder kan mga listahan kan mga suminama numero, asin na maabot sa 300 pesos na pataya. Sa investigasyon ka na mga otoridad, ang suspect ang bakotoritadong sales representative kan sarong legal na gaming outlet kung saan ang akusado ang presenting nasa kustudya kan hepatura kan Legazpi PNP asin nakatalaan na sa angatan min kasong pagbayular sa Republic Act 92-87. Okay. Yan, BPN, may mga doon daw pong informasyon halis sa luwas sa inyo. May waiting pala na di. May waiting pala. Good morning, Pading Alar Mario. Anong latest dyan? Pasok. Pading Al. Hello. Go ahead. Pag tatarabangan diraray, kan Kubicol, Mayor Siam Ismael, DPWH, Asin? pati na ni Congressman Kaloy Loria. Magayon sunada kung kupad sa balita mo ha. Sige daw, go ahead. Pag tatarabangan diraray. Magtatarabangan girare. Magkamiridbid man yan. Go ahead. Oo. So, Kubicol, Mayor Siam, DPWH, pati na si Congressman Kaloy Loria na ma-restore ang tulong pumping station sa Legazpi City. Sinabi ni Congressman Attorney Pino Garbin Jr. na kung may dapat basulon sa pagkaraot kan mga pumping stations na yan, iyon enot na administrasyon sa Legazpi dahil pinabayaan ini pagkatapos na i-turn over sa inda kan kontratista asin kan DPWH panahon pa ni Dipontong Presidente Noynoy Aquino. Nasa pinirmahan na kasunduan o memorandum of agreement, syudad dapat magmantener kani. Haloy na hinagad kan DPWH region na itao na sa nasa inda ang maintenance dahil sindaan may technical know-how, technical knowledge kay ni alagad daing aksyon so enot na administrasyon sa Legazpi. Na-aksyonan sa na ini kanagtukaw sa halipot na panahon bilang alkalde si Congressman Garbin kan Disyembre 2024 may resolusyon na ipinasar si City Councilor Attorney Butch Lucila na itao na sa na ini sa DPWH para sa maintenance. Ngunyan, may basihan legal naman ang DPWH na ihagad ininin budget sa gobyerno nasyonal. Ang good news dahil sa 2026, igwa na ininin bigalukar na budget para sa rehabilitation. Pagtatarabangan giraray ang DPWH sa Nakobicol, si Mayor Siam Ismael and Council, pati na si Congressman Loria, payassurance naman na matabang para sa pag-funksyonar giraray kana tulong pumping stations na ini yan sa San Roque, sa Barangay Baybay, asin sa Victory Village. Iyan pa niyan na informasyon pa digdi sa luwas. Alar Mario, DCG. Gari may nahiling akong mga dakulang kooperasyon sa maabot na aldaw. Dati man na mag-aramigo yan. Nagkasiblagan lang dahil sa politika. Pero sa mga sa pagkanarog ka na bagay magkakasararo, gari maray-maray na bareta yan. Ha? Jomar Bien, nasa linya. Good morning, Jomar. Pasok. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Liwat na nagapilar sa publiko ang Tabaco City Police Station. May koneksyon sa ano pa man na impormasyon na pwedeng ikasolve sa masaro ng taong kasong pagdukot sa sarong nagangaran na Felix Salaveria Jr. kanakalis na Agosto 28 digdi sa Barangay Cobo kan nagkapirang mga armadong lalaki na lunad sa sarong van
na naging kausakan pagkawara kang suspect o kan biktima. Ang Tabaco PNP iyo ang liwat na naging aktibo sa investigasyon tangani mahanap ining nawawarang persona magigirumduman pet sa 28 Agosto kalis na taon mahiling sa CCTV camera sa Barangay Cobo na ining 66 anyos na si Felix Salaveria Jr. Dinukot, hinipaan, dinukot nin mga armadong kalalakyan lilunad sa van asinday na nakuha pa magpungka ito. Ang pamilya kan biktima iyo ang nagpaabot nin reklamo, nagsangat ning kaso, nakanto sa Korte Suprema, sa Court of Appeals, kung saan ipigdadamay ninda ang mga otoridad na susugsa sa inda nagpabaya sa pag-imbestigar dahil nag-ugot asing garo pinaagi sana so kaso na dainin masyadong pagmaliugot na maresolveran kariba sa ipigdadamay sa kaso ang Chief of Police kan Tabaco, si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., ang dating Provincial Commander ka ito kan PNP, dati man na Regional Commander, pamayokang CIDG sa Kabicolan, maging ang pinakapamayokang CIDG ka ito nangunyan, iyo ang Chief PNP na si General Torre. Matapos ang mga diskusyon sa Korte, sa Court of Appeals, nagdesisyon ng nakapagsabi ang Court of Appeals na igwaman ng GAD na obligasyon o panimbagan ang mga naunambita ng mga autoridad dahilan sa kakulangan man ng GAD in aksyon sa naunambita na investigasyon. Kan nakaulay kan DCGB News si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo sa iyang sinabi man na dahil man sila nagkulang padagusinda sa paghahanap nin mga ebidensya asin testigo para masusog kung naay naman ang gadining si Salaveria. And ngunyan nga nagpaluwas naman si Danina Abiso na naghahagad nin kooperasyon sa publiko na kung may aram, iluwas na. Si Salaveria, ang background kaya ni BP Henry, bako man inita kadigdi sa syudad kan Tabaco, kundi bigla na sana nagbutualig din ng arkilahan sa barangay Komunin sa laog nin masarong taon antes na mangyari ang insidenteng pandudukot sa iya. Sa background di Salaveria nagluwas na ini iyo ang founding member kang Indigenous People's Rights Group, tunay na lang siya ng bayan alay sa mga katutubo and kabataan para sa tribo o sa tribo. Asin na involved man ini o may partisipasyon sa iba pang mga aktivistang grupo digdi sa satuyang nasyon. Yan BPN rin magandang na impormasyon, Jomar PND CGB. Salamat, Jomar, sa report. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, darling. Paningit sa Morning Hirit. Baby girl, good morning kay Miss Trexie ba? Mali yata. Tresh, good morning. Miss Tresh, good morning po. Good morning sa iyo at saka kay mami mo. Thank you. Salamat sa pakikinig. Aramon tanaw ang paningit sa Morning Hirit. Nasa linya po si Shara sa dagdag kaaraman ngunya na pagkaaga. Dito po sa DCGB. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry. Asis sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw din do na bako sa nasaro kundi tulo an puso kan octopus o pagita. Oh? Sana all diba? Dako lang Gusto ko yan, pwedeng padawaon. Joke lang po. Sige sa pag-aadal kan Smithsonian Institution sa Washington DC, duwa sa puso kan pagita ang trabaho, iyon magdaraning dugo sa asang kaini para makahangos, mantang an pantulo na puso kaini, ang nagsusustento ning dugo sa bilog ka ning lawas. Pero iniyan saro pa sa makangalas. Kapag naglalangoy
ang pugita para mientras na nagpupundo ang puso Ay, kayo. wow. Isipon mo daw to, ang puso mo mapundo mantang ika nag-iiro. Dahilan ka ini, mas pipili na sa nanindaan magkamang sa irarom kan dagat kaysaan maglangoy dahilan ta mas makakatipid sindanin kosog. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngunya na aldaw nin Martes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Gusto ko yan, Junior, eh. Madami kang puso. Ade, gusto ko yan, madami kang puso para marami kang mapapasaya. Woo! Thank you, Misha. Ang pangyari sa ako naman ang puso kang pugita, di. Nagpunduan, di ba? Paningit sa morning hirit. Ganun pala yun. Joshua? Joshua? Tama ba yun? Tama, Madami tayong puso dapat, ade. pero isa lang ang mamahalin. Siyempre. Ganun talaga. Ganun talaga yun. Ibig sabihin kang maraming puso, Oo. kung mo pinagaba ka sa iba, may pagmakulog ka sa iba. Fling-fling lang. Sabi ni. Nailing ko sa interview kay Sarah Geronimo Candaraga pa. Gusto mo kaya makipag-date lamang sa iba? Sabi ni Sarah Geronimo, fling-fling lang ngayon. Pwede. Salbatan ng Sarah ini. May kabilyon man sa buhay. Fling-fling lang ngayon. Okay lang. Fling-fling lang ngayon. Oy, Fling-fling. nakikinig si Mami? Palagi pala nakikinig sa'yo. Nakikinig si Mami. At saka si Miss Trish. Palaging nakikinig sa atin, ha? Good morning dyan sa Tabaco City. Napakasayang araw ng Tabaco. Magandang umaga po sa inyo. Good morning. Parang napakasaya mo rin, ha? Parang gusto kong pumunta. Bibisita kay mami? Bibisita ka kay mami? Parang ganun. Gusto kong makita si Mami. Parang ayaw ko talaga. Okay, thank you for the reminder. Sige, go. Yes, good morning. Good morning sa mga paragtabay. Delikadohon palanta di Henry ang posisyon ka naraot baga dyan na parte ka na mixer truck pasagkod mo niyan tabi di Henry obstruction sa gilid kanto ng po dyan sa may parte pa siguro inikan barangay po sa may harane sa Camellia Home Subdivision tabi di Henry ang pusto pa lang ka Dapat ni Congressman Pido Garbin. kung dahil masyadong kabita kung Maski banggi. kung banggaw mixer na
Lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Ulitin mo nga, baby. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Thank you, babe. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6 G's Ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tukang sa lado lokal, klases sa gabos na level kan pampubliko asin pribadong eskwelahan asin trabaho sa gobyerno sa anum na probinsya kan Kabikulan suspendido ngunyan daw bilang preparasyon sa makusog na oran dahil sa LPA asin habagat pagbusulin anti-EPAL ordinance sa Daragalbay
ni Councilor Attorney Ayan Makasinag dahil sa kamabutan na political unity sa lado nasyonal daing laog klase asin trabaho sa gobyerno suspendido sa 15 lugar ngunyan na Agosto 26. Tag sa diri ni asin official kan construction company na inot ng pinangaranan ni dating Presidente Ferdinand Marcos Jr. sinubpinakan Senado sa ibang nasyon. Ukrainian President Volodymyr Zelensky nanindugan na dai mapundo na idepensa ang nasyon. Sa Business News, mas matanos na food supply as in food chain o kaya food supply chain padagos sa isusulong kan Department of Agriculture. Asma dahil dapat seryosohon sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Suspendido po ang gabos na level mapapubliko asin pribadong eskwelahan asin trabaho sa gobyerno probinsyal Canalbay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes asin ngunyan aldaw. Ini bilang pagsunod sa direktibang ipinaluwas kan DILG asin Malacanang bilang pagpreparar sa makusog na pag-uran dala kang low pressure area asin habagat kay ni maigpit man ay pinagbabawal ang pagbalyo sa mga salog mantang sinugo man ang gabos na local DRMC sa mga syudad, munisipyo asin barangay na mantiniron ang pagmonitor asin preparedness status magkaigwan in localized evacuation na kung kinakaipuhan asin siguruho ng kaligtasan kan mga residente pigabisuhan man ang publiko na likayan mo na ang pagbiyahe kundi kinakaipuhan lalo na sa mga hababang lugar na prone sa pagbaha asin pagrasay nindaga. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Jimmy Nasalita, hali dyan sa luwas. Nasa may partikan Masarawag area an sa tuyang Chief of Reporter. Kamin Jim. Patutukan na ngunyan ang DCGB nyo sa Barangay Masarawag asubnaw nasa area na kita ngunyan kan Barangay Maybon digdi sa Banuan kan Ginubatan napagaraman kan DCGB nyo base sa pagpag-uro niya to kay Sir Rick Mendoza ang OIC Apsimo Chief na ngunyan na aldaw ngunyan na pagkaga nakatalaan na magsakat ang P-box digdi sa nasabing lugar iibahan niya. And nainot na ang DCGB News digdi sa lugar tangani na mailadawan niya to kung ano na ang sitwasyon kan mga tinampo na inaragihan kan flash flood kaso hapon na kaso banggi pinagtrabaho na ma-move out itong mga debris, volcanic debris, mga daga gapo na iyoan buminalunbon digdi sa tinampo sa Barangay Masarawag. Abangan taod-taod kung ano ang mga development. Oras na makanto saan na DCGB nyo sa Barangay Masarawag and nakatalaan man ang DCGB nyo na baybayon, susugon ang mga pinagigikanan kaning mga ipinagrarasay na mga baybay, daga, asin mga gapo sa itaas na parte kaining Masarawag. Abangan na lang ang mga development taod-taod sa paglampas kan na mga oras. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Political unity ang pinakarason ni Daraga Municipal Councilor Attorney Ayan Makasinag sa iyang pagbusol kan anti-EPAL ordinance sa Daragalbay. Sa entrevista kan DCGB News kay Makasinag sa iyang sinabi na kung gusto magkasararo igilid ang kolor politika, nagkapera sa mga importanteng probisyon iyang pagsunod sa neutral color kompuesto kan black, white and brown. Ipinagbusol man digdi ang exterior color o ipinagbabawal manigdi ang mga exterior color kan edifisyo kung saan ang dapat na kolor neutral. Isabay mandigdi ang business plate na mahiling sa mga tricycle, business establishments kung saan ngunyan yaon ang pandok kan mga politiko mantang dapat ini magkaharali susog sa ethical standard kan paggogobyerno. Kikita ta paano sa Daraga, may mga kanya-kanyang kulor. Ka magbisita sa mga barangay, may mga kanya-kanyang kulor. Building kang mga munisipyo na sa diri, para bago, kada may napipili na bagong and at the same time, ang after election baga, ang gusto tapir may magkasararo. Land Transportation Office magakaigwa po nin distribution in plaka sa Legazpi sa Aga, Agosto 27. Angel Mostaza sa report.
Nakatalaan na magkaiguan ng distribusyon ng plaka ang Land Transportation Office, Legazpi District Office sa aga Agosto 27, 2025 sa Legazpi City. Ini ang pinag-anunsyo ka na sabing opisina kung saan ang backlog ng plaka kan mga motorsiklo at tricycle na nirehistro kan taong 2017 pa ibaba. Ang pa rin ang i-claim sa ampangan mismo kan LTC Mall sa Peniranda Street sa Legazpi City. Ang mga ma-claim ang kaipuan sa nang magdara kan mga kaipuan na dokumentos aron kan valid ID kan registrong tagsadiri, kopya kan official receipt at certificate of registration, authorization letter at valid ID kan representante in kaso sa personal na makaklaim ang tagsadiri at ang deed of sale in kaso na ipabakal. Ang distribusyon ng plaka ang gigibuhon alas 9 ng pagkaaga sagod alas 5 ng pagkahapon. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Pinuunan kasuhapon kan mayon Integrated Development Initiatives and the Philippine Movement for Climate Justice and Albay 100% Renewable Energy Alliance Skill Sharing Strategizing and Planning Session Albay Working Group sa Barangay Gugon, Legazpi City. Ang aktibidad may kamautan na makapagmukna nin estratehiya tangani maabot ang 100% renewable energy sa probinsya ni Albay sa taon 2030. Apera kay ni ginibuman ang sesyon ang information exchange, pag-ibon ng strategic approaches asin pagpapakusog din kolaborasyon sa mga sektor tanganing makuan environmentally sustainable, affordable asin long-term energy solution sa probinsya. Ngunyan aldaw gigibon ang planning asin pagbilog nin Secretariat. Al Armario, may dagdag na report mga tugang halipo dyan sa Alwa. Mantenido pamanjiraray ang Executive Order number 1 ni Mayor Hisham Ismail na diklaging kan mga line kanal sa barangay asin mga city road pati na mga salog. Konfirmado ini sa pahayag ni City Councilor Attorney Bots Lucila. Dahil sa mga problema kan Legazpi, nabaha kaya dapat sarang maging concern ang gabos. Sa order kan alkalde, ang syudad iguanin binilog na task force sa Paumayo, kan City Engineering Office, nako na day kaya kan barangay, matabang sinda sa pagdiklag kan mga line kanal. Alagad mayormenteng may obligasyon ang mga barangay officials na riparohon sa indang lugar. Pati mga tupad beneficiaries pigin ganyarman nalinigan bako sana ang tinampo kundi sa bayanan nin Pala Asadol Perno kung kinakaipuhan na magkaharali ang bara sa line kanal. Sa mga salog mo niyan, kan Legazpi, yaon man ang excavator kan DPWH na pinasubli sa syudad para sa desilting kan mga salog para maiwasan ang baha pag minabagsak ang siringganing makosog na oran. Al Armario, DCGB. Sinuspindir mga tugang kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang klase asin trabaho sa gobyerno ngunyan na daw Agosto 26 sa 15 mga probinsya dahilan sa maraot na panahon. Suspendido po ang klase sa gabos na level kan public asin private schools pati na ang mga opisina kan gobyerno sa mga minasunod na lugar: Metro Manila, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, as in Southern Leyte. Sigun sa Pag-asa, naapektaran kan low pressure area ang dakul na lugar sa nasyon. Iba pa niya itong mga bareta, Provincial Social Welfare and Development Office, ikukonsulta sa gobernador ang alokasyon na pondo para sa mga senior citizen sa probinsya. Karen Ala sa report. Personal na makikipag-ulay ang PSWD o kay Governor Noel Rosal, tanganing formal na ikonsultaan magiging alokasyon sa pondo kan probinsya sa mga social services kan mga senior citizens sa bilog na probinsya kan Albay. Sigun kay Maria Vivian Sea, ang PSWD officer, makikipag-coordinar siya sa gobernador tanganing personal naman na ipahiling na tigigibuman kan opisina ang gabos tanganing matauanin dakulang pondoan para sa social services kan mga senior citizen. Halagad ipinaliwanag man ni Sea na kung ano ang na-aprobara na pondo sa PSWD kada budget deliberation, minasunod man sa naini bilang implementor
asin day an opisina nagbabawas basta-basta sa bagay na iyan, ang pahayag na iyan ni Seya dahil iyan sa matatandaan na nangaranan kan gobernador ang PSWD sa pagsabing nata sa dain na sunod o kaya tinarapesan kan uminaging taon ang 50 million pesos na pondo na para kuta sa social services kan mga senior citizen. Karen Ala, DCJB News. Kasabay mga tugang kan pagkomemorar kang National Heroes Day kasuhapon, nanindugan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na panahon na para tapuson ang hararom na lugad nin korupsyon sa nasyon. Sigun sa Presidente, daing lugar sa sayang administrasyon, ang kultura nin kawaranin respeto asin kawaranin pagmakulog o malasakit sa namanuaan na haloy nang nagpapaluya sa sosyedad. Ang korupsyon sigun kay PBBM bako sa nang panghabas nin Pundo ka Nasyon, kundi panghabas man kan kamabutan, futuro asin oportunidad kan mga masunod na henerasyon. Kasunod kay ni, siniguro ni Presidente na lalapagon asin papanimbagon niya ang gabos na imbelto sa anuman na anomalya asin pang-aabuso sa poder. Nangapudan ang Presidente sa lambang Filipino, lalo na sa mga jóvenes na maging marikmat asin panindugan manindugan laban sa sala dahil sa kada Pilipino nagiging honesto o ang kada Pilipino nagiging honesto asin may malasakit na ipagpapadagos ang kalayo nin kabayanihan na sinindihan kan sa tuyang mga herwe. Dating na-postpone na tree planting sa Daragalbay, malalawos ngunyan aldaw sa barangay Banyadero. Joshua Bino sa report. Ilalawos na kana lokal na gobyerno kan Daragalbay ang pinagtalaan na tree planting activity na pinagabot o pinagaapod relief operation kung saan nakatalaan magkaigwan ni na tree planting activity ang mga personahes kan lokal na gobyerno kan Daragalbay asin digdi nagtitripon niya na pagkaaga sa barangay Banyadero. Na barangay Banyadero ini parte ka na mayon unit na mga barangay digdi sa munisipyo kan Daragalbay. At inot ko tang schedule kay ni iyoan ka nakaaging simana alagad na postpone ini dahil sa maraot na panahon asin ka na paguran. Ngunya na aldaw ni na Martes pinagdesisyonan ka na alkalde partikular na ni Mayor Victorete na idagos na ang tree planting activity na ini. Na tree planting, parte ka na 8-point agenda ka na sabi ng alkalde kung saan planong dagdagan pa ang mga nagkataranom na mga kahoy sa munisipyo kan na Daragalbay, lalong-lalo na itong mga lugar na pinagkonsiderar na watershed, karong kaining niya digdi sa barangay Banyadero. Alas 6 ang pagkaaga, pinagtalaan ang tree planting, asin sa ngunyan, nagatiri po na ang mga personahes ka na lokal na gobyerno para sa nasabi ng aktibidad ngunya na pagkaaga. Lagdag na bareta, Josh Bobino, CCTV. Mientras tanto, mga tugang, kasabay kan o kaya iba pa niya itong mga bareta sa lado nasyonal, hinagad po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sektor kan mga jóvenes na maging marikmat sa mga sala. Asin ibulgar ang mga impormasyon may kinaraman sa panluluko kan mga nakatukaw sa gobyerno kasabwat sa pribadong o ang kasabwat na pribadong sektor. Sampang inikan pag dinadiskobring anomalya sa mga proyekto, partikular ang flood control projects, asin iba pang importanteng proyekto kan gobyerno na mga flood control. Mantang sa sayang pagtaram sa pagirumdum kang National Heroes Day kasuhapon sa libingan ng mga bayani sa Taguig City, sinabi kang Presidente na ini ang pagkakataon para maging kaparte ang mga jóvenes sa kampanya kontra sa korupsyon asin magimata ang kaaraman sa dating trabaho sa nasyon. Dagdag pa ni PBBM na dapat na ipag-it sa pera ang mga saradit na panluloko dahil kapag pinalampas ini, dit-dit na nararauton ang sosyedad na dae mamalisyahan kang namamanuaan. Siniguro kang Presidente sa mga jóvenes na dahi sinda iwawalat kan gobyerno, kundi magiging parte sinda sa paglaban sa korupsyon. Kapag dahi handa ang mga jóvenes sa pagdepensa kang katalingkasan, mababaliwala ang pinagpapagalan asin sakripisyo kan mga herwe, pati na ang futuro kang nasyon. Sinabi ni PBBM na inisa na ang paagi para mamatian ang pag-uswag kang nasyon para may mas establing buhay kan mga Pilipino.
Tabaco National High School, bibisitahon ni DepEd Secretary Sani Angara sa Huwebes. Yomar Bien sa report. Nakataraan na magbisita digdi sa Tabaco City si DepEd Secretary Edgardo Soni Angara Jr. sa maabot na Huwebes. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Congresswoman Crisel Lagman Kasudma. Sinabi ni Congresswoman Lagman na sa Huwebes magiging bisita kan Tabaco National High School si Secretary Angara para sa pag-inaugurar kan Alternative Learning System Community Community Learning sa Tabaco National High School. Ang sekretaryo aperkan pagbisita sa Tabaco National High School para sa arog kaya na aktibidad iyo ang nakatalaan man na mag-atindir sa National Mancom na kan DepEd National Office na gigiboon diyan sa siyudad kan Legazpi sa Kapareyong Aldao. Yan ang report, Yomar Bien. Bigobligar kan Senado para sa masunod na pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee ang mga kontratista na embulto sa flood control project. Ini matapos pirmahan ni Senate President Chis Escudero ang subpena para sa pagsadiri o tagsadiri kan construction company na inot ng pinangaranan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinda ang mga nagpalyar na magatindir sa nakaaging simana kay bahandigdi sinda Luisito Tige, Presidente kang LRTK Builders Incorporated, si Zara Diskaya, Presidente kang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Lawrence Lubiano, Presidente kang Central Waste Construction and Development Incorporated, Edgar Acosta, Presidente kang Highton Construction and Development Corporation, Marjorie Samidan, Authorized Managing Officer kang MG Samidan Construction, Romeo Miranda, Presidente asin MO kan Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, Maria Roma Angeline Rimando, Presidente kan St. Timothy Construction Corporation, Aderma Angeli Alcazar, Presidente asin CEO kan SunWest Incorporated, Yumer Villanueva, Presidente kan Top Notch Catalyst Builders Incorporated, asin Mark Alan Arevalo, General Manager kan Wawaw Builders. Itatalaan man ang pinal na petsa para sa masunod na pagdangog kan Blue Ribbon Committee. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, balikan ta po ang report ni Jimmy Nasalita, hali po dyan sa Masarawag area. Mga tugang BP, makakaroon niya itong yan si Kapitan Vicente Baliat, digdi sa barangay Masarawag, sa Banuan kan Ginobatan, and primero ang sitwasyon digdi. So mga tinampong binalunbunan ka so hapon kan mga daga baybay mga gapo nahali na digdi sa Purok 4, Purok 5, Purok 6, pero ining sa Purok 8 grabe pa ni stockpile, ginirilid lang itong mga volcanic material, so mga daga na may halong baybay dahil ang grabe talaga ang mga natambakan ang importante na may maging na ang mga bihikulo maging pasabol ang tinampo, pero yaraon pa sa gilid ining mga ibinulos kan na bahaka so hapon. Yaon digdi si Kapitan Vicente Baliat BBP, makakaroon niya to taan plano may iyon na magtukad mo niyan sa taas na parte kaning barangay Masarawag. Kap, good morning. Live po kita sa radyo sa DCGB. Ngunya na yaon pa sa evacuation center sa mga residentes mo. Ano ang tugon sa say mo kan mga lokal na opisyal lalo digdi sa Banuan kan Ginobatan? Ang advice ako ni Mayor Gima Yapon ho na pa preventive evacuation kami kasuhapon mga around mga 5:30 PM darawon duman sa community college kan barangay Mauraro. Asap pinaano niya so mga rescue vehicles kan mga nearest barangay kan may unit yung nagtaban na mag-rescue kan mga residente ko digdi sa barangay Masarawag. Kaya Pirang pamilya po ito? ang nasa evacuation niya nasa 93 families nasa evacuation yun yan sa... Sobra 1,000 ribong individual yan? Okay, sobra. Kasumang lang ang na-pick up
93 families. Okay, so ngunyan mainit ang sitwasyon digdi marayang panahon kan ngunyan na panahon pero dahil sabot taod-taod naman pagkahapon kon na maguran. So dahil pa ito papaulion. Nag-alat lang ako kan advice ni Mayor Jima Yap Unhoko kung ano ang decision ni Mayor saka ako ma-aksyon. Kamu kapitan digdi sa barangay dahil ka mo nagngala so natata ulit-ulit ini ngunyan sa nangyari digdi sa barangay Masarawag na haros irira sa iyo pa ibibulos pababaan kagulping mga volcanic materials. Siguro dahil na kami dahil tuon na kami pag mag-una na pagsugon nasa plus blood minang digdi sa baba. So okay, so dahil nindo isi kung ano ang nangyari dyan sa taas natatarog ni kay ni digdi bulyo manan mga volcanic materials ngunyan maiba ka sakot nga ning mahiling taduman magsakat dyan sa pinakataas kaning Masarawag. Actually, gusto ko rin para actual na marka mo, sir. So, sitwasyon dyan, lugar dyan, barangay Masarawag, kung sa'yo naghali ang flood, dyan niya sa Nyugan. Okay, so pero sa quarry, wala man quarry activity dyan? No quarry activity sa taas dyan, Nyugan. Sigurado po kamukaan? Sigurado, 100%. So may ibang mga factor so kung na araw kayo niyan nga Masarawag na? Ang sitwasyon dyan barangay Masarawag sa 4 saka 8 ang plus flood naghali lang sa Nyugan. Sa Manyugan? Okay, so yan tabi BP ang sitwasyon pakipaguro niya to kay Kapitan Vicente Baliat and mapo na kami magtukad digdi sa mga inagihan kan flash flood kaso kanakaaggal daw asin kaso hapon. Mga dagdag na impormasyon, abangan ang mga pangyayari o mga sitwasyon na mahihiling may o madidiscover with Kapitan Vicente Baliat taud-taud sa naman. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang nagpalyar po ang pagbalo kan District Engineer kan DPWH sa nahusuhulan si Batangas Representative Leandro Liveste na pwedeng indikasyon ng mga opisyal kang DPWH naging legmen o asin bagmen kan makukusog na kontratista asin kan mga funder o legislador na nagisingit nin pundo sa national budget para sa proyekto. Sigon kay Senador Pampilo Lacson, tinawanin doon kan senador na kaipuhan ang surgical solution sa sistematikong korupsyon sa DPWH. Sobra pa sa simpleng pagsalida o pag-reassign ng mga opisyal. Sigon kay Lacson, dapat magkaigwan in hararom na investigasyon ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG o maski ang National Bureau of Investigation o NBI na dapat magpundo sa pagsumiter kan kaso kan DPWH o kay DPWH Batangas First District Engineer Abelardo Kalalo. Pinagunambitan ni Lacson ang impormasyon na nakaabot sa iya kung saan pwedeng may koneksyon ang pagbalo na panunuhol asin na may kinaraman sa na-report na 3.6 billion pesos na aprobadong budget sa 2025 GAA sa forma ng kickbacks na minabot sa 10% o 360 million pesos. Suportado mga tugang kang League of Cities of the Philippines o LCP ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sa giraray isabay ang local government units o LGUs sa pagplano asin pagpapautob ng nasyonal na proyekto. Sigon sa LCP, importante ang lakdang na ini para mabawasan kundi mandagos ng mahali ang inefficiency na haloy ng pinagkakaatubang kan mga darakulang infrastructure projects lalo na kan DPWH. Pagkakonsiderar man kan LCP ang direktiba bilang patunay kan tiwala kan presidente sa kakayahan kang LGU bilang tunay na katuwang kan gobyerno sa pagapauswag kang nasyon. Tinawanindong kang LCP na handa sindang maging katuwang kang national agency sa pagtaunin kaaraman sa pagkondukta nin mga konsultasyon asin pagsuhay sa mga proyekto. Ipinahayag ni Presidente Marcos ang direktibang ini matapos magkondukta in inspection kanakaaging aldaw sa Sarong Rock Netting Project sa Tuba, Benguet na may kamautan na ibalik ang proseso kang LGU approval bago ipautob ang national government funded project. Magbabalik kami. Makalipas lang kayo ni 6:36 po ni Naga.
GB News Express. GB News Express. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon, Kargaan Nagom, and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass, Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:44 po nin pagkaaga. Narindugan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na dahil sinda mapundo tanganing ipaglaban ang sa indang katalingkasan. Naging laman kan sa iyang mensahe, selebrasyon kang aldaw ning katalingkasan sa Ukraine. Sinabi kay ini, nakaipuhan ka nasyon ang katrangkiluhan na ang magdidikta sa inda sana bakong biktima sa Ukraine asin imbes sarong fighter kung sa indaiman sinda nanggagana pero bako man sindang daog. Kasabay man kay ni nagkaigwan ng prisoner swap entre kang Russia at Ukraine kung sa 146 na mga soldados ang pinalibre. Kareta mga tugang sa pagninegosyo. Business News. Ipinahayag po kan Department of Agriculture o DA ang sa indang plano na ilansar ang sarong command center sa bulan ni Nobyembre. Kamauotan kan lakdang na ini na mapagayon asin maitanos ang pag-administrar kan food supply chain sa bilog na nasyon. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na ititindog ang command center magdiserving sarong digital nerve center sa paagi kay ini pagbibirion natipunon asin oogidon ang iba-ibang klase nin datos may kinaaraman sa produksyon nin pagkaon, ang volume kan pig-importang produkto, ang presenting estado kan stock levels, ang mga presyo nin barakalon, ang persentahe kan konsumo kan na manuaan, ang kapasidad kan mga post-harvest facilities
nasakop kan irigasyon asin magin ang global market trends na nagkakaapekto sa sektor nin agrikultura. Sa pagpuon, ang panginot na tatawan ng atensyon kan command center iyon rice value chain. Hindi dahil ang mga bagas ang pinagkukonsiderar na panginot na staple food kan nasyon. Kaya importante na masiguro ang sufficienting supply asin kontrolado ang presyo kay ni. Pag-usanang sa bagas, gagamiton ang modelo kan command center, plano man ining gamiton sa ibang importanteng sektor kan agrikultura, aron kan high value crops, livestock, poultry, asin fisheries. Asma, dapat daw na seryosohon sigon sa mga eksperto. News Director Mar de la Cruz sa report. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dahil ipagpasipara asin seryosohon dapat ang asma. Yan ang tinawanin doon ka mga eksperto sa salud. Yan ang sinabi na ang air pollution, aso, alpog, asin pollen, pwedeng mag-trigger nin peligrosong atake ng asma. Idinagdag pa ka mga health experts na kadal daw, maabot sa 1,000 na tao sa kinabahan ang nagagadaan dahilan sa asma. Payag man kan World Health Organization o WHO na sa tamang inhaled treatment, asin malinig na air policies, malalabanan ang nasabing helang. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Salamat, Paring Mar. Mientras tanto, si Ariel Samudyo sa Kamugtakan Kam Panahon. Hali po sa Pag-asa. Ano po sa tuyang latest update digyo sa Kamugtakan kan sa tuyang panahon ngunyan na daw ni Martes. Pero yung namataan ng low pressure area ngunyan na alas 3 na maaga sa may kadagatan kan Paracali, Cabargas Norte. Kung saan iniyo nasa coordinates na 14.3 degrees north, 122.8 degrees east. Sa ngunyan, natili man na mababaan dyan sa namabilog ginis sa bagyo, pero di man dinahali ang posibilidad na posible pa man iniyo ma-develop sa mga masunod na oras o aldaw sa sarong tropical depression. Samantala, southwest monsoon ang nakakaapekto sa western sections kang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dahil man sa epekto kang low pressure area, kung kaya ang Kabikulan nilalauman man na magkakaigwan na pa nganuro na kalangitan na igwaman nin mga kalat-kalat, mga pagkuran, asin pagkikilat, pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa norteng sulnupan, hanggang sa sulnupan na ang mamamatian, asin mga kadagatan magiging katamtaman ang pag-alon. At tinating agwat kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 29 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5, o masirang alas 5:34 ngunyan inaga, masulno pa dyan alas 6 nin hapon. Alipunigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Nagsurat po kan bareta, News Director Mar de la Cruz. Natuwang dyan si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani. Ini po ang asin kasabay ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningatan sa lamang saro. Itagabos tiniripon ninyo sa pagkamu.
Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, thank you, baby girl. Balik kita mga tugang sa programa. Oras natin, 11. Bago mag-abot ang 7 o'clock nin morning. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puhan nasabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para po sa salud asin proteksyon kang atay, yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man sa pagtaon ng mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wala, mahilig man uminom uday. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Jimmy, nasalita live mga tugang, hali po dyan sa Ginubatan Albay, nasa may partikan Masarawag area. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Jim, good morning Jim, kumusta dyan? Yes, sobra 30 minutos na kami ni Kapitan Vicente Baliatgan, Barangay Masarawag sa pagdatukad ta BBP. Inagihan me itong sa mga binulusan na dati sa ditsa ng kanal. Ngunyan ta BBP, na-discover mi ni Kapitan na grabe ang peligro na yao nakaarunga digdi sa taas, pasiring dyan sa baba, duwang barangay ang natutumbok ta BBP. Ang barangay ni Kapitan digdi sa Masarawag, and ang Sarupa ang barangay Dunyat Tumasa, kataning na barangay. Anong nangyari ta BBP, digdi sa taas kompleto ki mga tinanom, mga kahoy, mga butong, birding anyaw digdi sa kataasan, mga kanyugan ini. Ang problema, nakadevelop na nin haros 6 lanes na na tinampo, nagkaparantay ini ta BBP. Ay may naroon, yaw na sa satellite, download na sa satellite niya to ang sitwasyon digdi sa kaitaasan. Ang sitwasyon digdi sa taas ta BBP, ang mga gilid kan na mga inagihan kaning baha, sigan turupag. Itong mga kahoy ipinagdadaos do sa baba, once na igwanin makusog na pag-uuran, tapos iyon ay ni nagkakabiriyo na may sanga-sanga ng mga tinampo digde. Pero bago inigibo kitawo, natural ta BBP, pantayon an sa taas na inagihan ka na baha, asin igwa pa man digdinin mga nagpa-uuma, natatala-tala digde. Grabe ang takot ni nata, maragugnubon biyo. Pag nagharalo na, nagkasapungan ang mga sanga-sanga kitubig digde sa itaas na parte kan Barangay Masarawag, partikular ang Barangay Purok 8. Kaya kung ini mabiyo, makusog na baha, ini nga ni uran sana. Kung igwanin sana dainin bagyo, pag nangyari yan, kakaunon ining mga gilid kan na daga, mga gilid kan bulod ta BBP, tapos mapapantay na naman, iaron sa iyang pababa dyan sa Masarawag Sentro and Barangay Dunyat Tumasa. Pigpaparakaraon na ang daga digde, kan tubig baha. Yung digdi si Kapitan, siya na mismo ang makapagladawan ta. Teritoryo niya initabi BP, kung ano ang piligrong nakaarunga sa iyang barangay and kataning na barangay Dunyat Tumasa. Live po kita sa radyo sa DCGB, si BP Henry po sa Angkor. Kapitan Vicente Baliata, BBP. Kap, marinaga po. Ngunyan, di kami mismo sa Kaputi ni Kapta, beta. Tawag kang monitor. Sa in-between Barangay Masarawag in Dunyat Tumasa, yaon kami ni Sir Salita. Opo. Hindi kami sa ng Nyugan sa Dunyat Tumasa in Masarawag. Kaya nahiling niya ang sitwasyon, ang site and location sa Rabin na pinagyaan si Baha na mag-ibong-ibong nagarusay ang mga pamampang. Kaya diyan
dakula kan gani. Kaya hindi ang problema mi dahil in case na magka-bagyo, talagang kung magka-volume ang tubig, inakman so sa baba, mga kaharungan. Opo, Kap, ano po ining salog na piglalakawan nindo? Kuana, dahil ko, garo tinampo na ang klase, hababaw na po ining maray. Ano po ini, bago man ini salog. Ano po lang yan? ini? Ang straight lang, kahito. Pinalayan lang ini, kahito mga pababa. Agihan yan, ngunyan, gari na tinampo ang hitsura? Iyo po. Gusto sabihin, sa tubig, nag-ibo kay gari tinampo style, para agihan ninda. Galing na po ini. Ay, nako. May wato na. Opo. Pili na ang kung sa tinampo mga 6 lane. Ano po ang risk na nahiling nindo kung magpapadagos ang araw ka ng sitwasyon? Ang sitwasyon kayo ni, ang labis digde, disilting tapos ba? Oo. Rigging. Iyo po. Haloy na po na nangyari na ang kapta. Sabi ni mo, buda ni Jimmy, abang nag-aaloy, pag iagihan kitubig, nagtutupag ang palibot? Iyo po, mag-ibong-ibong. Naiko. Di, anong pag nagtutupag yan? Anong implikasyon tabi ka? Anong impakaan sa indo sa barangay nindo? Siyempre, baba sa mga bye-bye, to aggregate, sa mga natubang mga nyug, kahoy, bato. Yan. Siyempre, dadaraw niya sa baba. Pangyari. Okay. Bata, kada best na nag-uuran tabi, perang purok ang apektado mo dyan? Ang apektado kan barangay Masaraw na puro 4, 6, 5, in 8. Pangyari. Okay. Sige, Kapta Todd, makikipag-coordinate ako sa mga ahensya kan gobyerno, sa mga leader sa syudad, sa munisipyo, sa probinsya, sa district, para ako sa iling ko aram ninda yan kailang kay po ang kigari komprehensibong pagplano ka yan para di maglala tabi ang sitwasyon asin makagibonin paagi para ma-preventaran ang posibleng danyos sa buhay tabi asin propriedad din tao. Okay. Opo. Salamat tabi, Kap. Ini Kap, kita pa sana anto sa lugar na ini. Aday ki official pa o ahensya ki gobyerno na nagtukadigday? Dahil pa, mayo pa. O di nakonta, nabuy naman o tining sitwasyon na ini. Iyo po. O, so inot, drone ito. Iba so drone, iba so actual na nahiling ta. Iyo. Okay. O yan na tabi BPN na sitwasyon. Siguro, hagyatun ta sa mga ahensyas kan gobyerno. So sa mga opisyalis ilihido, lalo na sa mga arog-arog ka nagkakapot sa Committee on Environment, personal na mahiling ninda ang sitwasyon digdi sa itaas kan barangay Masarawag, makaka-decide sinda kung ano ang risk sin peligro na dadarahon kay ni yan sa mga residente sa baba kan Masarawag and doon niya tumasa. Nang sabi niya to doon niya tumasa kasabay ta BBP tay ni bulod ngunyan so bulod nagsanga so agihan so tinampo kumbaga tinampo na ini gali na haros na pantay na tabi BP. Ngunyan, so sarong nagsangang gali, ala tutumbok doon niya tumasa. Binaghihiwas ang barangay na abutan kan tubig baha. Iyan digdi yan sa Purok 8. What about duman sa Purok 4, Purok 5, Purok 6? The same ang sitwasyon. Nagsasarangaman kaya ang sentro kan Masarawag, garima sa dahil ko na sentrohon, garima papalibutan ki gali. Dahil nakamong pagkaiba sa Manila. Iyo na nga ang problema kan barangay Masarawag. An Manila, arog ka na nangyari ta BBP, na sandwich ini ki mga gali. Ining sitwasyon digdi, nakapurmanin mga gali ta BBP harala pa donon. Ngayon magiging agihan kan tubig, pagkatapos pag volume ang tubig halin sa taas, magkakabiryo, magka-convert sa ining mga gapo, daga, baybay, so nagtutupag pang mga gilid kaning bulod, masabay pa sa mga tinano, mga nyog, an volume, awan pwersa kani, makusugon an baha. Okay, so yan tabi BP. Ako, Jimmy, ang pighatitang ko dyan ta, susko, sana, naramos nangyari sa may parte kan maipon, kanong minaging mga panahon, na so tubig duminalagan sa mga kaharungan. Ano naman ito? Sana day mabut sa putong araw kanta.
kung yun ang pigdi-describe mo na nasa sandwich ki mga galis, dapat talaga planohon na kimaray kung ang gigibon niya. Oo, takon layman taman ma-question ang kwan Kaya nga, ibog kan mga tinanom digdi Yan, at ano correct, birtihon oo. digdi an kay taasan tamagayuno na lugar an kan panahon an Yeah. masarawag magayuno na lugar birde daiki excavation o Dahil man kikwari. human activity wala Bako dahil kwari dyan. Oo. kundi natural ini na natural na nagka-develop na mga risk o peligro para sa mga tao. Okay. Oo, so ano Kap, nangangapa nga anak kita o pasakat pa kita? Dahil pa na, dahil pa sa, oo. Dahil pa sa 1/4? Dahil pa. Bata naguran. Arayon pa. Arayon pa? Arayon pa. Oh, anyway, may nakadangog siguro si Sir na Rick Mendoza. So, P-Box, at least iguanan in guide. Digdi sinda umagi sa Purok 8. Kung masakat sinda taon-taon, sa iba so drone, iwan na gusto nila ma-actualize ang sitwasyon digdi sa taas. Kung masakat sinda, mangagi sinda digdi sa inagihan mingunyan. Sa Purok 8, tasagkod na kaya mi ni Kapitan, sa sakaton mi ini sa taas. So kung ano, so pinakapunot dulo ka ni, kung ano ang sitwasyon. Ta sigurado sa taas, kung igwa dyanin mga bulyo, nabubutong ng tubig, kung narararo mo na dyan, pag nabutungan ki tubig, iyo yan ang nagiging kausak. Kung natata, pag nabuswang, nakikaon ining mga bulod na iaragihan kan tubig baha tabi libi. Okay. Okay, so yan ang satuyang dagdag na informasyon. Aktual na pagreparo niya to digdi sa kaitaasan kan barangay Masarawag, Ginobatan Albay with Kapitan Vicente Baliat. Medyo nagbagsak na anuran digdi sa samoyang bako man makusugon, pero nagbabagsak anuran digdi sa itaas na parte paanan o pamitisan kan Bulkang Mayon. Yan tabi BPN sa tuyang mga dagdag na informasyon with Kapitan Vicente Baliat, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report live from Masarawag, Ginobatan Albay. Alas 7 na po. Nag-init na dyan na di. Nag-init na. Para ako nag-long sleeve ko niya. Ganyan ako malipot. Nag-long sleeve ako. Nagura. Nag-init. Mga tugang, mabalik po kita 7:30 sa programa niya tong Anhapot sa DCGB. Babalikan tan mga isyong yan. Yan po sa may partikan Masarawag area. And i-coordinate po yan sa mga ahensya kan gobyerno. Kung ano tabang gigibuhon niya. Masunod na po ang DCGB Bareta alas 7. Kasabay si News Director Marty La Cruz. Asin po ang candidate number 21 sa mutya ng Ibalong, Jasmine Baloloy. Salamat kasi nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. I love you all. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse